Chwng agi nugo tamo, sudu 20 ta Bidhan Sabha kendro o 20 ni bisingo teibo khailaio. Obo hai khlaiwi chini polling booth rok khlaijakya. Chini borok no naitukjakya. Tabuk bubagra chini Tipra Motha khlaimani pore chini borok rok boro boro tong. Nini Risomuk, Sabrum, Bilonia, 5000 phano tongthung, bo parao tong. Ei je ekta record, Tiprasa kwbangma chwng tongo, o kwbangma tongo bai. Hisab khlai je record tongmani abo ek ya. Boni bagwino bubagra, o je Greater Tipraland je sanmani, Agartala bo observer, Ramnagar bo observer, Krishnanagar bo observer, Bonomolipur bo observer, Puran Agartala bo, nini Nagreswara bo observer, Madhupur bo observer, nini Khoyerpur bo observer, saro bwswk tong. Abono, aboni pore bo jara rajyo jatiyo dol khainai Delhi o, Delhi ni headquarter bai jogajog tongnai rajnoitik dol rok. Borok tini saimankha je bubagra sudu kamio simi tongliya, kamini phataro bo tini. Tripura hasteo jara Hindustani tongnai rok, agi khe chwng borok no kuli kuli no kuliya borok. Hindustani bisingo Munda, Sautal, Urang, Bir, Tati, Uriya, o tamni bono Satnami, Bhumij, borok bo chwng haino 20 ta jati tongo. Borok bo Tripura rajyo boro boro tong, bo cha bagano borok bosti khlai tong, abono tang naituk. Chini Tripura hao kwbangma Manipuri rok tongo. Hoito chwng abono sorkari babe nini chwng aro o seat no dokhol khai man. Aboni bagwi bo bubagra Manipuri bosongno bo kaisa omo hai khe chwng jao jemon observer khaima hai borokno bo khlaina naituk. Aboni pore jara Muslim, Raj amolni simi jara Muslim rok, mo hasteo phai tongnai rok, nini oro tamrokni Boxanagar, Sonamura, Donpur, Matarbari, Omorpur, nini yang Komolpur, Surma, nini yang Koilasohor, nini yang Dharmanagar, nini yang tamne Bagbasa, yang nini yang tamne bono Panisagar, kwbangma jaga tongo borok birat ekta factor. O factor o Bidhan Sabha borokni MLA tongo, Bidhan Sabha borokni montri tongo. Hingke aborok bo twrwk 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 bubagra bosongrok 184 jona, ta khoroknwi bupha bwsa hingke 186 jona. Mo rajarokni bubagrani amalo borok rajani kwbangma office o officer wngjak, montri wngjak, a jorao bongni lekha likhi khaijak nok tangnairok. Aborok bo tini muitu manwi bubagrano logi rinani bagwi phaijak. Khe boni bagwi chwng tini twrwk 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 khlaiwi chini mo polling booth khana nangmani tamba khoroksa kamini leader tongna nango. Kaisa booth committee o 900 voter wngkhai aro kaisa chapnai group tongna nango, committee tongna nango. O committee jodi thik thik jotto vote kendroni voters rokno bahai khe tumnani, osusto no bahai khe tumnani, bwrwi bura no bahai khe tumnani, tarpore o kwthwi rokni vote bahai khe badrinani, sabo Bangalore o kam khlai tongkha, sabo Bangalore o pori tongkha, phaimya khe bahai khe tumnai, tumya khe tamo khainai. Amtwi khlaiwi chwng vote kendro o achugwi no je dino vote wngo, a dino no chini voter list, jete voter list nai no chwng sai mano, chwng oro busu vote manno. Hingke aboni age no chwng survey khlaiwi oro jodi no busu 55 ta nakhamo, 56 ta, 56. Oro jodi 56 number polling booth tongkhai, chini elaka o Nai naimani prai 24 ta moto tongo. Aboni pore tao Roktia hai jaga rogo mix center tongo, Santinagar tongo, da Wathilwng tongo, Bidya Mohan Thakur Para tongo, amtwi rok kwbangma jaga tongo, aborokno joto khlainai khe hwnkhe borok bai kintu chwng bisi pherlaiya. Ebong chwng jodi no thansa tongkhai, thansa tongna bo dorkar wngwi thangkha. Kintu bongni bisingo tabuk twrwk twrwk CPM bo achuk glak, achugwi tonglak bising bising, Congress bo achuk tonglak, Amra Bangali bo chwngno phunugwi borok bo achuk tonglak. Hwnkhe bongni vote bak, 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 bak wng thang hwnkhe nwng Pinaki Chaudhary, 18 Chaudhary phai phano borok jidi maya. Aboni gothona 1978 ni Bidhan Sabha ni nirbachono Choroilam Bidhan Sabha kendro o Horinath jidika general o, Dra Kumar Reang boro jidi, Dra Kumar Reang o Santir Bazar o thansa tongwi chwng phunugwi rikha. A borok rokno Bidhan Sabha phaiwi emon bhabe andolon khai phaikha. Yang phataro bo aswkno andolon, ayang bising bo aswkno andolon, ses porjonto Nipin Chakraborty mo Pramod Nagar ni bo MLA wngwi mukhyamantri chajak, ses porjonto bo ma ringkha o char jona MLA no ADC risinai. Ek taka bahai khai bumtwi khai area khainai, biyang twi khai map khainai, phari achuk lainai. Hwnkhe chwng achukya tongliya achukha. Apatoto area simpa khaina rwgana. Tini 10,491 borgo kilometer ni bisingo 7,132 borgo kilometer ADC bisingo chwng khaina rwkha. O ADC je soptom topsil no poroborti somoyo chwng rajniti emon kisu rajniti khlaikha je aswk bai chwng aswk tongliya. Tripura hao danga nangkha, chwngbo butharjakha, borok butharjakha, chwngbo chopjakha, bishes khe chwngno bisi chopjakha. Hai khlaiwi ses porjonto kendro sorkar chwngno nojor rwkha, ekmatro aro ekta dol TUJS belai a dol baino Delhi sorkar alochona ma khaikha, nongno Sixth Schedule rinai ain kwrwi, Sixth Schedule rinani kuno ain kwrwi Tripura o, India o kwrwi. Kintu songkha goristhota hwnkhe aphuru Congress sorkar Delhi o borok ain toiri khlai se amendment, Bharat ni Songbidhan no songsodhon khlaiwi Sixth Schedule chwngno 49 dhara o chwngno Sixth Schedule rio. Tini Sixth Schedule manwi no tini o para rok tini ADC ni bisingo khlaio. Hwnkhe tabuk tini bubagra je system o thangwi tongo, vote ni bagwi simiya. Vote ni baire bo tini bubagra saka thik ase, nono Greater Tipraland rinai, nini map biyang tingnai, onek borok map. Map ba tamba ani ADC tongo, ani ADC elakani 7,132 borgo kilometer. Abo chwng tabuk, abo to tongkho nainani bagwino tabuk o amin rok, chairman rok, junior survey officer rok tongna nai tong chakri. Karon chini jaga kwbangma sekjak tongo ADC elaka. Aboni pore bo nini Nandanagar, nini Champaknagar ni, a je Kamalanagar, nini Durga Chaudhary, nini Badi Phodiksora, Madhupur, omo hai khe Tripura o lokho lokho chini borok Agartala soho abo bo Greater Tipraland no danani bagwino tini bubagra tini Greater Tipraland ni o kok ma sao. Birat uansukmani nini ani bokhorok bai ya, nai Tipraland, Tipraland sankhe ses kok ya. Aboni pore bo bubagra sao. Aboni pore bo bubagra sao. Chini je Rajbari, chini je tamni bono, ei, Nirmohol tongmarok, abono chini Greater Tipraland no ma danai. Matarbari, chini je Sri City ni, chini tamni bono bubagra bosongni bwswk khai, ha, chibrwi mwtai, nini o tabuk je kharchi puja tongmarok, abono tini borok kirijak. Oboni bagwi tini kendro sorkar, kendro sorkaro chini yang jokhon joto chwng thansa nugo, oro sorkar phaibo chwng sara wngnaiya. Aboni bagwi nai tabuk Tripura BJP ebong kendro sorkar jara BJP neta rok achuk laikha. Apatoto chwng to Greater Tipraland ni kok rok tabuk por kok saimaliya. Tabuk ADC no Tripura Territorial Council rinani bagwi, Tripura Territorial Council rinani bagwi direct funding wngya khe more power abo rinani bagwi borok tini kaisa prostab Delhi bai tabuk alochona khlai tongo je election age da ghosona khlaiwi rajano kono rokom bandi mano. Tini chwng thansa wngya khai, chwng tini thanai 12 tarikh March o jodi Agartala o thangwi misil khaiya khai, thanai bosorni November tei December o Delhi o Jantar Mantar o hajar hajar chini Tipra Motha rok, TWF rok, YTF rok thangya khai, tini o Territorial Council hinwi bongni bokhorogo hada hapkamo. Modality committee khakable borok bai baksa sorkar chawi Tipraland no gosika hinwi tatal sawi kagoj potro khaijak ya. Modality committee khawi 125th amendment, 125 tomo Songbidan songsodhon khlaiwi more power rinani hinwi borok koibar achuklaikha. Omo wngkha IPFT rok. Tini o tatal kok sawi tabuk 4.5 bosor lai thangkha. O 4.5 bosoro nwng tamo rina hinwi sawi kebo bisa jasa sino. Tini IPFT koi tukra wngkha ba? Boni bagwi no khajani takhuk tei bukhuk song. Tarpore bo kok tongkho. Norok miya nukha sara Tripura o tabuk bekar rok suchar wngwi thangkha. Tangwi suchar wngya wngnai? Boni kok tong tongmani. Borok jodi IPFT BJP jut sorkar phaikhai, bosoro 50,000 chakri rinai. Abono no gore gore rojgar. Miss call rwkhai bo chakri mannai. Tabuk Tripura ni bekar Tiprasa simi ya. Sing Orang village committee o chwng koi din ma khlaikha. Ward kaisa khaikhe tei ward kaisa naharwi ma tongo. Online. Agini hai offline yamo. Phungo waisa photo bujak di, sarika waisa photo bujak di. Chini mwkhang Narendra Modi naiya wngjago. Haino ble, phungo bujak khai, sarika bujak liya khai nini rang se habliya. Rang habliya hwnkhe, tamo wngnai, nwng ma hwngnai ble o member no. Tamo nwng abo thansa thansa hwnmani, a kisa photo bujak ya ba ani rang kaya sla. Hinai ble norno. Bari nalai durar thak. Rang bo komikha, porishrom bo barikha. Hikai sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas ma bor tongsiba. Kwrwi kha ble. Tini borok twrwk, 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 twrwk je khukma tam karon ba. Bwrwi Tripura no bo thokoka. 2000 kai bata rwnani kok. Saidaman 27,000 bwrwichwk bura, ondho, bikalongo bongni cancel wngwi thangkha. Bari rina se kok, rang se bari rina kok, swngkha kha kha kha, o 27,000 bwrwichwk burani bata bad riwi, tai baki rokno bodol 2000 kai riwo nwng. Abo bo rijak liya. Je abo bo rijak liya. Chit fund ni rang tubuwi nini Urus Valley chwng rang rima rok kwbangma rang rijak tongo, abono kiphilwi phaina kok. Smartphone rwnani kok, jotto poribaro chwng phone manani kok. Sikkito jara kaham, merit satro kaham kai ta mana kok, laptop mana kok. 299 ta, 299 ta borok chwngno kok rwkha. Nini kombol rwna theke, khwtwng rwna theke, sorkar jottono free bongni kok bai. Tamo mankha chwng? Manya wngya chwng mankha. 2014 o India o thokni dam 54 taka. Petrol 2014 o Narendra Modi phaiphru 54 taka petrol ni dam. Tabuk 2022 o phaiwi, 21 o phaiwi bwswk 110 taka. Diesel 44 taka tongmani, tabuk 98 taka. 13 taka, 13 taka kerosene tongmani, tabuk 160 taka. Ha? 160 taka tabuk kerosene. Nini GST ni tani tongmani tini bai 10 bosorni age je 70 taka liter o thok kaham chamani thok. A thok tao 210 taka, 200 taka ba 190 taka. Ege tabok nini khunju tani tomar kan kaita tomare bujai. Nini khunju rawi nono bujok tongo ma hai. Nini rang tlangwi, nini yangni GST tlangwi, nono khe yang ri tongkha tamo 5 kg mairum magra. Nwng a rang, o petrol ni dam, o diesel ni dam, kerosene ni dam, dal ni dam, manwi ni dam bari riya khai, nwng a 5 kg ya, nwng tei 20 kg nwng maso nwng bektigoto khlai tongmano. Khlai tongna man? Tini kendro sorkar 2011 ni abo samajik tamni bono ei je social ngota survey jotto nogo no nok marinai abo Narendra Modi bokhorok ya, rega bo bini bokhorok ya, o je chwng patta manmani abo bini bokhorok ya. Ni rega khaima tongo bo o jol mission abo bini bokhorok ya. Tini abo wngkha Doctor Manmohan Singh ni amolni phaimani. Abono ta borok bumung riwi, kwbangma na bumung riwi hai khlai Pradhan Mantri Awas Yojana ni bumung riwi je jotto poribar rok ek loge nok manani kok. A jaga o tamo khaikha Annexure E, Annexure D, Annexure C, omo hai khe bak, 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 bak khlaiwi omo hai khe tonwi. Omo hai khe tonwi rw, tabukni mo bazaro 1 lakh 30 bai kebo no kaham khe tisai de mano. Aboni pore chwngno 20 hajar rega kam khaiwi no, 99 din, 98 din ni rega kok. 90 din kun kun jaga ri. Aboni pore bo sao rajyo sorkar Biplab Deb tatal samang samang thangkha, abo to bidai wngkha. Saka dunia paisugwi salaka. Hingke tam saka nok paiya hingkai nokno loan 70 hajar khe rijaknai. Jottono form nari meeting titing khaibaikha. O gram panchayat bo khaikha, village committee bo khaikha, sub zonal bo khlairikha. Abo jokhon hana thangphuru khai guarantor lagbo. Guarantor sara amra dite partam na. Ha? Amtwi rok sajak abla chwng tabo. Riya bo riya. Ya boni bagwi no khajan takhuk tei bukhuk song. Tini Tripura rajyoni jotto beremni borok rok uansukha je chwng je 2018 o cholo paltai phadi slai lai sinai hwnmani ba slai jakha, manwi dam bari baikha, slai jakha tamo bekar barikha, slai jakha tamo ma chwng chakri maliya, slai jakha chwng chini yago rang kwrwikha. Abo kaisa poriborton wngkha bwle na. Ka o borok jodi taiwi se jodi khomota tatal matal sawi jodi khlaikha hwnkhe tamo lab wngnai? Tini wanjwi bosongni borok ma sakha bwle Sudip Barman no. আমি কংগ্রেস করি, আমি তিপ্রা মথার সঙ্গে নাই, আতাতও নাই, এখনো নাই, আগামী দিনে কি হবে আমি জানি না। কিন্তু জেলা পরিষদ এত বিশাল একটা এরিয়া, ত্রিপুরা রাজ্যের দুই ভাগ কতর, যেটা নন এডিসি এলাকা নিছে দুই ভাগ কতর। A ADC elakani budget matro bwswk 553 koti. Ar Agartala purosabhani budget hwnkhe 5500 koti. Tripurani budget taklai 26,600 koti. Ar chwng sramwi rwkha 5548 koti. Chwngno taklai rikha bwswk 6063 koti. Ar 663 koti hajar se kaiya. Nok bai chwngno walai rinani bagwi. Jonogon bai o chairman member no jolina bagwi. O je kam phaiya wng tongmani, tabuk blogo thangnai di. Omo hai khlaiwi tabuk toni rw. Boni bagwi ekmatro upai, ekmatro lama no wngkha separate. Bo Radhacharan sao ain kwrwi. Nini tamni BJP jonojati rok sao ain kwrwi, ain tongo. Chini bo khe ain gwnang, songbidhan gwnang. Nwng ang saidoman aswk phan gwnang bolong borok ugroponthi sob phram phram swprak tongo. Boni uklogo Pakistan tongo, boni uklogo Chin tongo. Nini Kashmir o se dui tukra khaiwi Ladakh no khagri kha alada, Kashmir no khagri kha alada. Uttar Pradesh no khagwi Uttarakhand, Bihar no khagwi Jharkhand, Andhra Pradesh no khagwi Chhattisgarh, ai tamo bo Telangana. Madhya Pradesh khagwi yango koto rajyo wngkha, ar nini oro tang mai wngnai? Rajyo chikon, rajyo chikon kotor nangya. Rajyo chikon kotor hwnkhe nini Pondicherry ni map nai nai di. Koi lokho tongma aro koi lokho? Chwng tabuk 13 lokho wngkha. Chwng ekta rajyo, alada kwtal rajyo chalok mano chwng. ADC chwng chalok tongo tabuk. Delhi ni rang tubui tongo, hospital khulugwi tongo. Satro no pori tongo. Hajar hajar satro bhorti khlai tongo. Jaga jaga hostel khulok tongo. Power tiller bago je kom kom ni bisingo bono. Chwng tang mai wngnai? Chwng ekmatro maya o rang chini yago khlaiyani bagwi norokno somoyo omo hai lama rok chwng khlai ri maya. Tripura rajyo jotonse lama kwbang, 11,000 kilometer lama o jodi no 4 koti rang rwkhai lama twngsani phan kwrwi abo. Tini koi mas wngkha? Chwng budget khaimani koi mas wngkha? 1 koti 40 lokho rang rijak. Samni bukungo thenani abo. Ekta lama nwng jodi no amo estimate khaikha khe o gari torma jaga oro CC road khainani phano wngliya mani no 50 lakh phainai. Oro kaham khe tu phaikha hwnkhe o box culvert wngnai, side wall wngnai, hai khe phaikha hwnkhe prai oro 75 lakh wngnai. Lama twngsani si chwngno rang roya ble. Je boni bagwi no sao, no tabuk direct fund rai, bomtwi direct fund, Rajyapal tei guri phainai jak. A Rajyapal tei guri phainai jak no dar khangkai. Tabuk chwng je Greater Tipraland ni ain pass khai rokha, omono ain chini ADC ni resolution no bono. Resolution pass khlaiwi Rajyapal ni aro bo rohorkha, tribal welfare no rohorkha. Rohorma se chini Mevar Jamatia aphuru tribal welfare minister bo sao chwng maya, abo khlai manya, Rajyapal khe sao ang mankha, manwi bo Delhi rohorkha. Ani ADC ni police bill pass khaina bagwi ain amendment khlaikha chwng. Abo rajya sarkar mankha, tabuk chwngno borok feedback ma rwkha. ADC ni village committee vote khlaiya mane nini oro je chairman achuk tongnai borok bongni resolution o block o thangkhai bad khai rw borok. A resolution o sab soi ma khainai bong soi bad village secretary wngya khe ba RPM borok simi si riman ble. Chini ba khai se maya bong abo ba kola pata se thalik belai se abo boni bagwino vote nango, jonotani vote mo democracy rastro. O democracy rastro vote sara choli miya, tabuk vote khailiya khailiya tamkha nini ADC no bo High Court o thangwi no case ma khaikha. Tabuk ADC ni village committee bo bubagrani twiphang bai chini Tipra Mothani khoroknwi borok High Court o case khaima pore High Court nidesh rwkha agami November ni bisingo village committee vote ma khainai. Ta village committee vote ni bagwi hopung sapung BDO rok thui chai muktwi mane thuna somoi kwrwi ward khago voter ni thik khaina bagwi voter list thik khaina bagwi jotto kagoj potro rohorbai nai tabuk. Borok jotto ready, ready khai tongo tabuk. Tabuk rajyo sarkar saka o jorao vote khaikha hwnkhe 587 ni bisingo 500 tano Tipra Motha.